Pamiarsa, kawéntenan ombak Pantai Kuta ring Bali kantun ngedautin manah para peselancar internasional, mawinan ombak sané ageng tur angin baret becik anggén surfing. Ombak-ombak puniki nyokong peselancar antuk nganggén makudang-kudang cara ritatkala maselancar. Pantai Kuta sané pinaka silih tunggil genah destinasi pariwisata ring Bali, nénten wantah karauhin olih wisatawan lokal, nanging taler genah tetujon wisatawan asing. Tios pakantenan sané luih, Pantai Kuta taler dados silih tunggil genah destinasi peselancar internasional. Pantai Kuta sampun dados genah makudang-kudang kompetisi surfing internasional, sané nyihnayang genah inucap kaunggahang dados destinasi surfing kelas dunia. Panyatusan peselancar kelas dunia taler naenin malomba ring Pantai Kuta, ring sajeroning nyobiang kabisan inggihan ring kelas junior, longboard men, longboard woman, open men, miwah open woman. Dari ombak sendiri atau dari Kuta sendiri kan lebih banyak, bisa masuk ke semua, karena kan kita tadi lima kategori, ada junior, ada longboard woman, longboard man, open woman, open man, open woman. Jadi kita pengen sebenarnya merangkul atau mengajak semua surfer, baik yang dari pemula sampai yang profesional, karena memang kita mengejar ombak semuanya, kita berpacu sama alam, karena kita tidak bisa mengendalikan alam. Sekali lagi, kita mengikuti alam, jadi kita benar-benar semuanya berdasarkan alam yang ada di Bali, kita menghargai semua yang ada di Bali. Lianan punika, majeng para peselancar, kawéntenan pasih putih Pantai Kuta ngawinang genah inucap becik anggén majemu. Pantai Kuta taler dados genah becik antuk ngaksiang sunset. Rai Swantara, Bali TV.